imeline suvepäev ja täna on tegelikult see päev, kui piirangud kaovad kõikidele baaripidajatele ehk siis pidutseda ja juua võib hommikuni välja. Ja puhtjuhuslikult toimub just täna Tartus ka suur kultusbaari Zodiac lõpupidu. Ühe inimese jaoks aga see pidu ei ole seni positiivseid elamusi toonud ja ilmselt ei toogi, sellepärast et minuga võttis mõni nädal enne seda pidu ühendust Mikk. Tere Mikk! Tere! Sinu mure oli selles, et sina ostsid Zodiaci peole pileti. Te ostsite pileti, aga mitte siis tänaseks päevaks, vaid üheks teiseks päevaks. Jah, aga pidi toimuma 25 märtsil. Siis lükati kogu aeg edasi. Te tahtsid selle pileti tagasi müüa, tahtsid raha saada. Kui palju sa kulutasid käibas? 14 eurot. Kuidas see tagasinõudmise protsess kulges? Et ta ei tahtnud, enam ei võtnud telefoni enam vastu. Jutt käib Heiki Hainsalust. Jah. Lõpptulemus oligi see, et mingisuguse raha te ikkagi tagasi saite, mis nagu, jah? Jah. Aga täissumma ei saanud tagasi. Kui palju siis puudu jäi? 3 eurot. Ütles, et tollimaks on ja suguse asjad hakkas ajama. Tollimaks? Jah, siis me andsime politseisse. Siis politseinik ütles, et ei tegele selle asjaga. Tere Marko! Väga tore. Pidu Zodiac'is juba tükk aega käib, ma saan aru, et sa tulid Tallinnast, jah? Jaa, ma andsin täna ühele inimesele, kes elab Soomes kehaliskasvatust, et on seal 10 tükki. See oli jah, ja kutsuti sellepärast kohale. Ühes pargis sai nalja. Mul on igaks juhuks, sa vaata vahel, kui ma käin siis. See on lugu ka, jah? Sellega on susad mina, vaata, me lähen Anne linnast, mine sa tead, kes kuskilt tuleb, siis tead. No vaata sellega, mis surma ei saa enam vähem, nagu. Aga no mine sa tea, vaata, ma olen 90 inimene. Nüüd kunagi ei tea, aga ma arvan, et täna vist ei lähe seda vaja. TV3 päev. Ongi nii, me oleme peale. Kuidas tänane pidu on? Tere! Kus see Marko luges nüüd? Kus see Marko poole? Sinna taga? Marko on kuulus, Marko on lahe. See on väga kippes. Väga tore. Sulle tähja, see on viimane laul. Aurelia, kas sina oled siin puhtalt fännina või sina oled ka kuidagi selle korraldusega seotud? Ma olen nii mõlemat kui fännina kui ka korraldusega seotud, nii et see muusika, mis siin on kõik minu südamest. Ma armastan neid inimesi, kes esitavad siin muusikat. See on lihtsalt meie südamelähedane muusika, nii et see on lahe. Zodiaci selline püsikunde olnud? Oi, ma olen ikka kõik olnud siin, ma olen üritusel käinud siin, kuna ma olen ise muusikaga ka tegelenud, siis ikkagi meil on sellised üritused, kus saab lauda ja oma ostusi proovi panna. Muidu võin ka söömas väga hea toidud oled siin, sest et see inimene tegi, see ülemus Lea, kes siin on, väga hea toidud on tal siin, mida ta tegi, nii et minu on täitsa kahju, et ta kinni läheb. Me oleme sattunud backstage ja samas ka selle Zodiaci kööki, ma saan aru, sellepärast, et Zodiac ikkagi lõpuni välja toimis ka söögikohane, eks? Panna kaunasi kokk, tellimist tahad, kõike teha. Mis Zodiaci menüüst on kõige suurem hitt olnud nende aastate jooksul? Tervisekaitse kontroll ütles, Lea, kui tahad alles jääda, siis tee Eesti toite, tee lihatoite, ära mine Ameerika toitede peale.
Ikka Eesti värk, jah? Eesti värk ja elame siiamaani. 25 aastat saab meil täis. Aga kui jumal lubab, siis oleme üheaastane. On selline jutt ikka õhus, et Zodiac võib-olla täna kinni ei lähe, jah? Oli nagu juttu, et pakutakse, aga päris täpselt veel ei tea. Kui tuleb, siis oleme ja kui ei tule, siis täname taeva isa, et oleme 25 aastat vastu pärane. Ma olen umbes 3 minutit siin olnud ja ma olen juba täiesti igine. Siin on tohutult palav. see on küll õudne. Marko andis praegu siis laulude nimekirja, 5 laulu peab esitama täna. ja 5 laulu, aga 6 tuleb ta niikuinii soovilaul või nii ütled, mis inimesed ütleme tellivad. aga kuule, mina olen enne sind, siis ma teen väikse üllatuse. jah. Eiki, kui kaua siis tuleb veel oodata, kuni Marko lavale läheb? Ei ole kaua, sest peale Jaanikat olen mina ja peale mind võib-olla Marko, nii et umbes praegu tunnike äkki või? 10 minutit, tunnike, 10 minutit. no praegu siin on kõvasti üle läinud ju. oota, mis asja, kuna ma lähen siis? et natukene aega tuleb veel on. no ütle mulle see kellaeg, mina mõtlesin, et ma lähen kell 9, siin oli kirja pandud ju. rahvas tuleb kontrollima spetsiaalselt, et kell 10 oleks kõik läbi. tõsi või? muidugi, see on teada. kui sa nii väga ütleme palud, siis ma võin sinu enne panna peale enne minut. no pane jah. kas sa hästi kiiresti näidata, mis sul täna selga läheb? et üksik, need on nagu sellised retro, kuna see on selline retro koht, siis on selline šall läheb mul nagu niimoodi, on ju, panen ta nagu siit nagu läbi, sealt siis seon nagu. ja siis on kikilips. no ja stringid käivad siia bokserite peale. Marko tasemel on meie Tartu üks kõige lahedamaid inimesi üldse. nii et suurt aplausi nõuame Marko Tasesele. väga suurt aplausi. mulle tundub, et me oleme õiget artisti siin jälitanud, Markol on palju õnne. kas esimene Zodiaci pidu? ei, kahjuks teine. mis mõttes kahjuks? oled sa siin ringi vaadanud? kui sa teist korda ikkagi tuled, siis mingisugune selline asi, mis sind siia tõmbab. see on lõpupidu, vaata. ikka vaatame, mis nad lõpupidu teevad. kas keegi nendest artistidest on selline ka, kelle kohta sa ütled, et tema on tegelikult päris äge? kahjuks ei. mis see motivaator on, et sõbrad, veel kord mõtlen, me tuleme Zodiaci, kuigi teile see muusika ei meeldi? pulli pärast, puhtalt pulli pärast. minu kõrval on Ants, kes on peale tulnud Soomest, päris Lõuna Eestist ja kujutage ette, et tema lemmikartist on Illar Kokk. aastaid juba alati maganud, kuna täna on viimane pidu. vaatasin, mul pole puhkus on ka samal ajal 10 korda pilet, aga vaatasin, ma ikka tulen ära, käi üks. aga küll, laula viisid ja valed, aga huumorit saab. ma mõtlengi seda, et tegelikult Illar Kokk nendest Zodiaci artistidest võib-olla on laulukutsuse poolest üks kõige nõrgemaid, miks on Illar? Illarile ma olen alati, kui tal on midagi, alati annetab talle. saunamaja jaoks ja hammaste jaoks ja ma olen ikka alati annetanud, aga siiamaani vist ei ole saanud. ma ei tea, kas minu annetus on liiga väike või? kirjutame anne. Supertavat pikku, Niklasen karikasse tere. Verepisto, Kristiina Malm, Tartu kummitus. Agreta Jumala, et sulle anda. Selgadele ja kanda. Agreta Jumala, et sulle anda. minu kõrval on Siim Aadi, kes on endine kuidas üks Eesti kohaliku tähtsusega poliitik on sattunud Zodiaci? no ütle niimoodi, et see on aus koht, on ju. ja nagu lausa poliitika
sageli volikogu meil ei ole, onju. Et selles suhtes, et poliitikus on ainult üks seadus, kas hääled on koos. Muid seadusi seal ei ole. Aga erinevalt Zodiagis siin on seadus ole rõõmus ja õnnelik ja selles on Zodiag on alati olnud aus koht. Milline su enda muusika maitse on? Kas mõni nendest artistidest on selline ka? Mille puhul sa ütled, et ta meeldib sulle? Ütlen niimoodi, jaanipäeval on see muusika parim. Selles suhtes kõik oleneb üritusest ja iga muusika peab olema omal kohal. Selles suhtes. Loodame, et sa saad ruttu ja kiiresti Ja Zodiagi see muusika käib valatud nagu ülikond. Selles suhtes, et see on aus kaup. Urmas Õtt ütleb, inimesed tulevad, lähevad, emotsioon jääb. Ja Zodiag on koht, kus saab emotsiooni. Siin on aus, mitte võts. Kõige parem on see, et sa ei lähe, saad inimestega suhelda ilma tagamõteta. Sest on selge, et Zodiag on väheseid kohti, kus saad inimesega kohe avatult, aus ja siiralt vestelda. Ei pea tõmblema. Kui sa pead tõmblema, asjad pole mõtet. Markol on esinemine tehtud, ta oli tohutult populaarne. Vaatame nüüd midagi minna tema privaatsooni, minna backstage'i vaadata, kuidas ta tegelikult esinemine läks. Nii, siin on juba tegelasi ka Arno Toksmaa. Ma olen nõus tõesti ja siin on nii muud. Marko, hea sõber! Ja olen. Vau, mis teha? Keha meil alles. Tere! Marko esinemine tehtud, ma pean tunnistama, see on tohutult palav, mul on riid on täiesti läbi mere, kuidas sul on? Mul on juba stringid isegi nende pükste peal määrab, mõni arvas, et ma pistisin püksi, aga see ei ole nii. Ma lihtsalt üleni kilgun ja see on pisut piinlik, aga higistamine on veel aastal 2021 ka seksikas, seda on mul öeldud. On seksikas ja on moes. No tegelikult ega see enne natukene skeptiline, et kui palju siia selle pausi järel ikka rahvast tuleb, kuidas tegelikult tundub, kuidas pidu on, kuidas su esinemine oli? No pidu on äge, aga 2 aastat tagasi võiks natuke rohkem, mul on tunne, eks see kellaeg, see varajane kellaeg, kui see oleks lükatud 2 tundi hiljemaks, siis oleks rahvast tulnud veel rohkem. Et ma arvan, et Heiki on nagu enam-vähem kasumis sellega, ma arvan, aga mine sa tea, võib-olla ei ole ka. No vähemalt tal on feim, Heikil on vähemalt feim. Ma ei tea, mis toimub, aga energia mul on valmis nagu alati. Ma olen nagu prints valgel hobusel, energiat valmis ja eestlased armastavad lihtsalt inimest, nagu ma inimesena tegelikult olen. Siiras, lihtne ja minu laulud on kõigile meelde jäävad. Aitäh sulle, Arnold, ja head esinemist! Aitäh! Kas sa pead nõusid pesema vahepeal või? No pean kõike tegema. Aga kus kohe käsitse või mingid masinad tööle teil? Mis jaoks siia ei ole võimalik masinat panna, siin on nii palju ruumi. Seadused on lihtsalt ette nähtud, et siin peab olema lõpmata suur ruum. Aga täna ka väsime juba, mitu tundi juba see pulsi kestnud on? Kella 5 peale olen siin. No aga nüüd on ju juba hommikul. Paned hommikul välja või? Nii kaua kui rahvast on. No Heiki, Zodiagi viimane. Sul on mikrofon tees või? Ei ole. Kõik ei kuule. On see siis Zodiagi viimane pidu või ei ole? Nii suur pidu on viimane. Et nii nagu lubatud sai, tegime ära. Et see nüüd, et Zodiag siin hingamisruumi sai natukene aega, no seda me ei tea mitte keegi. Ja mis rahvale lubatud, see rahvale lubatud ja ütleme, lubadusi me täidame. Väike tõrvatilk on ka ikkagi meie potis, nimelt seda pidu mitu korda edasi lükatud, eks? Ja minuga on ühendus võetud inimesed, kes on ostnud pileti ja on tahtnud seda tagasi müüa ja on saanud natukene vähem raha tagasi. Kuidas see niimoodi juhtus? Sellega on niimoodi, et iga pileti pealt läheb maha 20% käibemaksu. Ja kui inimesel ei õnnestunud tulla 28. mail Zodiagi, siis 80% piletirahast ka tagasi maksma. Kõik on õige tegelikult, olgem ausad, siis kellelegi liiga ei ole tehtud. Et kui mõni mõtleb, et liiga on tehtud mingi 1 euro või 2 euroga, see on natukene imelik. No nii, Heiki, pidu saab tegelikult varsti läbi. Viimane Zodiagi suur pidu, nagu sa ütlesid, kus järgmisel korral DJ Heiki Punti, nagu seda on hakatud kutsuma, saab näha? Järgmine pidu on mul koos Marko Tasasega juba Orissaare jaanitulel 23. juunil, et sinna saab rahvast tulla. Ja tegelikult saab meid kutsuda üle Eesti, et kui mõned kõrtsid või pubid tunnevad, et samamoodi tahate kultuspaariks teha enda väikest kohakest või ütleme tuntuks, siis palun väga.
kutsuge meid ja teen ära. nii et Zodiaagi mantel on täiesti saadaval ja mantlipärijat otsitakse. jaa, selge.